А так, жүндөгөнөн айтам, эсти давай. 18'ден 25. Сенин ыргагы мен түрүт-түрүт-түрүт, сынын дыбыстайын мен түрүт-түрүт-түрүт, ысанышы жолдары түрүт-түрүт-түрүт, гитарасы кулалы түрүт-түрүт-түрүт, әр түзі әнге салған, осы бір ән есте қалған. Түрүт-түрүт-түрүт-та көңіл тербейді, 18-25 қайтып келмейді. Тирит-тирит-та көңіл тербейді, 18-25 қайтып келмейді. Йоу! Аса! Жүрер! Сырыңынан шырғап, түрит-тирит-тирит, санынды жалғады. Тирит-тирит-тирит, сынылығы жалындап, тирит-тирит-тирит, сиренамды арнады, тирит-тирит-тирит, әрбір жүр әнге салған, осы бір ән есте қалған. Тирит-тирит-тита көңіл тербейді, 18-25 қайтып келмейді.